Salut Geneva, salut Ibrahim. Bon, là je vais vous montrer comment ajouter Tomcat et Postgre, c'est-à-dire les genres de Tomcat et de Postgre, afin d'éviter des erreurs, des conflits quand les autres clonent le projet, font des pulls en fait. Bon, là j'ai supprimé ma librairie Tomcat. Vous allez le constater, le projet est tout en rouge. J'ai supprimé Tomcat et je vais vous montrer comment l'ajouter en fait de façon indépendante. Donc vous faites un clic droit sur le projet, vous choisissez Build Path, configure Build Path. On attend. Là, au lieu d'ajouter external, de faire add external jars, vous faites add variable. Variable, ça veut dire que c'est un truc qui va changer, variable. Add variable, vous venez là. Bon, moi je l'ai déjà ajouté, c'est pour ça que vous voyez Tomcat Live là. Je vous montre comment ça se passe depuis le début alors. Je supprime celui-ci rapidement et je vous montre. J'enlève. Ok, et je fais ok. Je vous montre comment ça se passe désormais. Donc, attendez. Normalement, quand vous faites add variable, vous faites configure variable, new. Vous nommez, vous nommez comme vous voulez la variable que vous voulez ajouter. Donc, moi, j'ai choisi de nommer ça Tomcat Lives. Vous faites ensuite folder parce qu'on veut prendre plusieurs fichiers à la fois, sinon on allait choisir file. On fait folder. Moi j'ai mon Tomcat se trouve dans C serveur Apache Tomcat et les librairies se trouvent dans le dossier libre. Donc vous choisissez libre, vous faites OK. Et là vous faites OK. Ensuite OK. Ensuite vous choisissez bien sûr Tomcat libs, vous faites extend. Et en fait on veut récupérer tous les fichiers .jar. Donc vous faites all.jar et tous les fichiers zip s'il y en a éventuellement all.zip et vous faites vous sélectionnez tous les fichiers qui apparaissent et vous faites OK. Voilà, on vient d'ajouter les variables, c'est-à-dire les librairies dont on a besoin pour travailler avec Tomcat et je fais Apply. Dès que je fais Apply, vous allez remarquer tout de suite que le projet passe au vert. Il n'est plus au rouge. Donc on fait OK et c'est bon. Là, mon projet, j'ai ajouté les librairies qu'il faut. Mon projet est au vert. Tranquille. Vous voyez. OK. Ensuite, qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut ajouter Postgre. Pour ajouter Postgre, on fait pareil. Build path. Configure build path. Vu que c'est un driver qui va être différent chez chacun de nous à cause de l'adresse et du class path, vous faites ajouter variable, toujours add variable, configure variables, new, et vous ajoutez le nom. Postgre, moi je vais nommer ça Postgre driver. Il serait préférable que vous choisissiez de nommer ça autrement pour éviter tout problème. Bon, je sais pas s'il y aura encore des problèmes, mais évitons de jouer à ça. Moi, mon Postgre se trouve dans le programme file 86, sous C bien sûr, dans Postgre. Je descends, et Postgre. Oh là là, Postgre. Voilà, PostgreSQL. Et je choisis en fait PostgreJDBC en fait. Je choisis Postgre. Mais en fait, j'ai juste besoin d'un jar. Donc j'aurais pu choisir en fait file. Je ne vais pas choisir tout le dossier JDBC, je préfère choisir file et je refais la même manip. Donc je reviens dans ordinateur, bien sûr, programme files 86, et puis je descends dans Postgre, PostgreSQL et je choisis PostgreJDBC. Je peux pas choisir trois, ouais. Donc je choisis juste un jar, le jar dont j'ai besoin. Je peux choisir n'importe lequel. Je pense qu'ils sont identiques en fait. Je vais voir au niveau de la taille pour voir s'ils sont vraiment identiques. Attendez.
144. Bon, je prends peut-être celui-là et je fais OK. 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 Je fais OK. Il vient d'être ajouté PostgreDrive et je fais Apply. Je fais OK. Et voilà, j'ai configuré toutes mes librairies. J'ai toutes mes librairies Tomcat et j'ai aussi mon driver de Postgre qui est là. Et quand vous allez cloner le projet, vous faites pareil. Ou quand vous allez faire un pull, ensuite vous faites pareil et puis vous n'aurez pas de soucis. Voilà tout ce qu'il faut faire. Je veux rappeler à tout le monde que en fait, quand vous créez un nouveau truc ou quand vous créez un nouveau fichier, il faut toujours l'ajouter à Git. Il faut toujours l'ajouter à Git. Et comment ça se fait? Vous venez là, vous faites par exemple, je vais créer en fait un nouveau package dans le projet. Je viens sur Java Resources, dans SRC, je fais Create New Package. Ici, je vais le nommer en fait Netflux. Oh là là, oh, bordel. Ça c'est une erreur. Excusez-moi, c'est ma souris qui a déconné. Je vais plutôt le nommer Netflux.model comme.netflux.model. Et voilà, et voilà, et voilà, et voilà. Ok. Donc après avoir créé ce package, j'ai la, j'auto-génère maintenant la documentation Java. C'est pour ça que vous avez ce nouveau fichier qui met package.info.java. C'est à cause de la documentation auto-générée. Je vais créer un nouveau package encore que je vais nommer com.netflux.controller. Je fais finish. Et voilà. Ok. Alors, ensuite, il faut lancer git bash. À chaque fois que vous ajoutez un nouveau fichier, il faut l'ajouter à Git. En tout cas, si c'est un fichier qui concerne le projet, il faut l'ajouter à Git. Oui. Et vous faites un commit pour, en fait, ajouter au journal votre fichier. Attendez. Donc voilà, je fais pwd pour retrouver là où je suis. Ok, je suis dans Major. Je vais dans CD documents slash schoolpro slash netflux slash code et je suis dans la repo. Et si je fais d'abord quand vous clonez le projet, il faut vérifier toujours en faisant un git status pour voir les fichiers qui ne sont pas traqués à votre niveau. Donc je fais git status, voilà. Et vous vous rendez compte que en fait, j'ai ajouté mes variables, pourtant sous Git je ne les ai pas, c'est-à-dire les fichiers que je dois ajouter désormais sous Git, je ne vois pas en fait les variables que j'ai ajoutées. Ça veut dire que les variables de Tomcat et de Postgre que j'ai ajoutées en fait ne sont pas lues par Git et donc n'iront jamais sur le serveur. C'est ce que ça veut dire. Ces fichiers n'iront jamais sur le serveur, ce qui fait que quand chacun fera ça de son côté, il n'aura plus de problème en fait. Vous comprenez? Donc là, j'ai modifié le class path naturellement parce que j'ai ajouté les librairies. Le class path a changé, mais ça, c'est pas un problème. Moi, je fais juste git add src slash com
désolé, au lieu de SRC, j'ai mis SCR. SRC, voilà. Je viens de l'ajouter, je fais git, commit, message, mon message, c'est-à-dire package created to handle model and view and controllers. Voilà, donc voilà les deux packages que j'ai créés. Ensuite, voilà, j'ai modifié mon class path, donc je fais git status. Vous voyez que le class path a été modifié, c'est-à-dire il faut le remettre sous git. Donc je fais, c'est-à-dire faire suivre git les modifications qui ont été ajoutées au class path. Donc je fais git add .class path. Comme ça, quand je fais un pull, la réponse en ligne, c'est que en fait, il y a eu des changements dans le class path et donc va enlever en fait les librairies qui étaient ajoutées de façon externe en fait. Vous comprenez, j'espère. Donc maintenant je fais commit mon message. Voilà. C'est tout ce que je voulais vous montrer. J'espère que vous avez compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. Je suis disponible sur Facebook. Allez, bon courage les gars.